Bez ciebie na antenie Radia Fest, a teraz u nas Frela Blue, bo to poniedziałkowe spotkanie z tą oto oczywiście artystką, jak zawsze razem z nami. Witamy, dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry. My również cię witamy. Cześć, Grzesiu. No i tak zapytamy cię aktualnie w domu, gdzieś poza domem jesteś, gdzie się spotkamy teraz, Frelu? Ja jestem aktualnie w Hamburgu, bo jestem w drodze do domu. A mamy tak, ja to zawsze tak planuję, że mamy troszeczkę kultury i troszeczkę relaksu. Także w drodze na urlop odwiedziliśmy na 2 dni Berlin i teraz w drodze do domu zostajemy na 2 dni w Hamburgu. Dzisiaj jest drugi dzień, dzisiaj wieczorem pojedziemy w stronę domu i od jutra zaczyna się remont. O, to widzę same takie uzdrowiskowe miejscowości fajne. Berlin, Hamburg. No ja. Wybrałaś w tym roku, no. Cisza, spokój. Poza tym gwarem od miast. gwaru, no. Wiesz co, za dużo tego ciszy. Jak to jest? Jak jest za dużo ciszy, to potem się coś dzieje, nie? Ta cisza aż krzyczy, nie? Tak już w jednej piosence. Ja. A jak to jest Wiesz, jak to jest? Ja? z tymi wycieczkami, Frelcie? Powiedz nam jeszcze, jak to ogólnie wygląda. Twoimi. Wiecie, ogólnie to wygląda tak, że ja zawsze robię sprawy organizacyjne. Ja zawsze wybieram i hotel, i wycieczki, i wszystko. I wiecie, jak to jest? Wy obydwoje też jesteście, macie żony, nie? I jak się już jest teraz normalnie, to zawsze każdy pracuje gdzieś tam. Jeden tu, jeden tam się spotyka. Tylko z tą tam różnicą, na parę Frelciu, że my jesteśmy po drugiej stronie barykady. To raz, a Aha. dwa, nie wiem, co to jest macierzuny. Co to są macierzuny? Macie żony. Nie powiedziałeś, Żony że macie żony, a nie wiem, co to jest. No, wiesz, o co mi chodzi, że nie wiem, jak to jest u was, ale jak my robimy urlop, to przychodzi taki moment, że się powadzymy. U was też tak jest? No raczej Bo za tak. dużo. No nie, bo za dużo się jest razem i potem takie rytuały codzienne, co normalnie pani domu ogarnia wszystko, przychodzi mąż i naraz się musi do wszystkiego wtrącać, nie? A bo powiedz jest. mi, bo teraz to wiesz, że to jest taka sprawa, zaraz sobie to wyjaśnij mi. Wadzicie się po niemiecku czy po polsku? No wiesz co, ja by się z nim powadziła po polsku, ale on Borok wtedy nic nie będzie rozumiał, chociaż do niego No to i może jest by było okej. lepiej. On niech się wadzi po niemiecku, a ty po polsku i przyjdziecie do domu tak jakby nie powadzone. No. Ale wiecie co, ja mam taki problem, bo nie wiem jak tam jest u was, ale jak się ma pierwszego hopa, to się go trzeba wszystkiego najpierw nauczyć, jak to jest w tym małżeństwie, nie? Trzeba było poukładać. A już przy drugim małżeństwie, no to już ten hop już jest na tyle poukładany, że już wie, o co chodzi i już się czegoś tam z pierwszego nauczył. A ja mam takiego pecha, że ja mam drugiego hopa, ale do niego jest pierwsza żona i zaś go muszę wszystkiego uczyć. A no tak, no Ja rzeczywiście. do takich No wiesz, to- babów jak ja. My to już z Marcinem ci nic tu nie doradzimy, bo Marcin jest 7 razy żonaty, a ja 6, nie? Także my już... A to jeszcze mam pora hopów przede mną. No, Ale no. stwierdziła, że, bo mam 3 cery, nie? Stwierdziła, że zrobię taki podręcznik, jak hopu zrobić haja. Chcecie posłuchać? No Ja dobra, dzisiaj no to zaczęłam słuchamy, pisać. proszę bardzo. Dobra, w punktach, ja? 1. Wystarczy, że jest. 2. Lepiej bez powodu, bo powody idzie wyklarować. 3. Stanowczo, konsekwentnie i bezkompromisowo. 4. Bier go za każde słowo. 5. Jak nie znajdziesz powodu, to weź stary. 6. Do rzeczy. A. Przezywaj, wyzywaj go i wymyślej mu, co się nie pochyto, o co ci chodzi. B. Nie daj mu dojść do słowa. C. Padaj, że się to spamiętasz. D. Padaj, że jak chce, to może się iść. E. Sztrofuj go za żywota. 7. Łobracaj kota ogonem. 8. Kosz mu cię przeprosić, no lepiej za wszystko. 9. Obraź się na amen. I 10. Do końca życia mu to wytykaj. Dobre? No tak. Ja ci Dobre, powiem, to jest dobre. przedobrzyła nawet. To jest jest jedna bardziej prosta zasada, żeby się nie wadzić i żeby potem nie robić takich zasad. Frela, jechać każdy se osobno na wczasy i jest po sprawie. I jest to by po było sprawie, najlepiej. bez wady, bez punktów, bez podpunktów, Ja. rozumiesz? Ty na 2 tygodnie tam, na 2 ty przyjeżdżacie i żyjecie od nowa jak 2 gołąbki, nie? To by było idealnie. W tamtym roku my tak zrobili. W tamtym No, roku, że no. była z koleżanką i A z bez parami też na go urlop. dali, że wy żyjecie jak 2 gołąbki. Rozłon furgo, rozłona furgo.
A ja tego nie rozumiem, pani. Ona ci żyje z tym chłopem, jak dwa gołąbki się żyją, nie? A to tak. Jak wagółki. No. Ale słuchaj, ja znam taki krótki widz. Hop i baba się okropnie powadzili i nie gadają do siebie. Wieczorem oni pisze kartka. Mam jutro ważny termin, obudź mnie o 8 rano. Na drugi dzień budzi się o 10, a obok kartka jest 8:00. Frelciu, dziękujemy ci bardzo. Wszystkiego dobrego oczywiście życzymy i spokojnego tygodnia. Dziękuję wam też, wszystkiego dobrego i bez haj. O, I bez dokładnie. haj. A ty przyjdź, daj mu ręka i powiedz przepraszam, czy Entschuldigung i już będzie dom. No chyba żartuję. No i ty, patrz, co za ty. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Anciku, daj mi kusika. Pójdź, ja ci pokorza ta technika. Legnij się sam na szezlongu. Nauczę cię poręcz longu. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Wyjrzyj się na moje serce, kiedy klupie ino do ciebie. Badnij się we moje ślepia, ale uwiń się, hopie, bo ci rypna. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Gyry mam gryfny jak aktorka, by dać ci siedzieć przy gorkach. Dom twoim bajtlom nupę, a jak nie chcesz, to skocz mi na pukę. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, ja ci coś